السلام عليكم حبابي بحباباتي. جيت لكم اليوم باش نكمل معكم لا غوسيت ديال البارح اللي درت لكم فيها الفلافل. خصني ندير لكم لاصوص اللي كتمشي مع الفلافل باش نكمل لكم لا طابل فينال. وغنقليو البريوات ونقليو الفلافل ونديرو لي طاحت في الفران باش كلشي ابخي نوريكم لا طابل فينال. مهم بوغ لاصوص عندكم voilà. Bonjour monsieur dame. Je vais faire seulement la sauce pour les falafel que j'ai fait la recette hier. Il faut des ingrédients persil, un petit peu de citron, à l'ail, le sel, du cumin et un danon nature et l'huile d'olive. Si tu n'as pas danon nature, tu vas faire la crème ou voilà. Et la crème, quand s'il est épais, tu rajoutes un peu de lait. Ça dépend de ce que tu veux. Voilà. الغريديون كنبداو على بركه الله. كنبداو بدانون. سمحوا لي كان دانون كتقبلوا من هنا ومن هنا كتجيكم فوالا تيترمى لكم ديريكت. هاد دانون حتى نخلطوه بزيت العود، نديرو شويه زيت العود. فوالا لو كومين، un peu de cumin, du sel, ça dépend du goût. لا انا كنخازها مزيان حيت خصها ما تبقاش. فوالا اي لو بيرسيل. كلشي هاد الغريديون voilà. On mélange tout dans nos nature avec l'huile d'olive, cumin, du sel, persil, l'ail. On rajoute, moi j'aime bien rajouter un petit peu de citron, ça dépend du goût. On mélange très très bien. Moi je mélange comme ça. Mélange jusqu'au bout. On n'arrête pas de mélanger. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange. Si on voit qu'il est trop épais, je rajoute un peu d'huile. Un peu d'huile. Voilà. Voilà. Il est très large la sauce d'yali. Nzid chouïa ديال l'huile. Ou on va rajouter de lait. Voilà. On rajoute un petit peu de lait. Juste un petit peu, une cuillère, une grosse cuillère. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange jusqu'à... On mélange très très bien. On mélange jusqu'à on voit voilà. Dans la cuisine il faut toujours goûter. Il manque un petit peu de citron et un peu, c'est le goût qu'elle donne bien, c'est l'huile d'olive. On rajoute à la fin. كنبقى نحرك نميلونجي هاد لاصوص هادي راه هي زوينه تدير بزاف ديال الفلافل. اللي بيان سيت صوص افيك فلافل اي سي ترو توت لي ليغوم كرو، الكاروت، لي شو، طوماط، كاع لي ليغوم كرو اللي تتكال مع لو غرياد اون بي سيت صوص. توت لي ليغوم كاع الخضراء اللي عندنا، خضره اللي عندنا خضراء خيزو ديروا لي شو كتجي غزاله مع لي سالاد، كتجي مع الطوماط، الفجل، نامبورت ليغوم اللي كتمونجي كرو، كتمونجي خضره كتغمس هكا. و سيرتو الكونكومبر، هي ان صوص بور لو كونكومبر اوسي. هاد لا صوص ناتوريل وكتجي هائله في المذاق. عرفتي كتجي ديك الفلافل تتريها فيها تجي لا صوص ديالها هائله. ترو بون. فوالا لا صوص هي هادي ديالنا اللي كنديرو في الاخر، هي هادي لا صوص ديالنا. ابخي غدوزو معايا من بعد غندوزو للقلي. هانتوما حبابي وحباباتي دابا درنا المقله. دابا كما قلت لكم انا ملي تنقلي الفريت ديما كون تندير الفريت ديما كنخلي داك الزيت كنقلي به هكا بريوات، حيت ما كنبغيش نقلي به بلا. عرفتي الا قليتي به البريوات ولا قليتي به هاد الفلافل عرفتو غيتلاح. والله ما نستغلو انا حيت ما يمكنش تعاودي ديري الزيت نقي كل مره. المهم
Voilà, moi, j'ai toujours, quand je fais des frites, il me reste de l'huile. Et l'huile, je l'utilise pour des bréouates comme ça, des taille-briques. Chez nous, on dit ici, on dit samoussa. Et pour les beignets de falafel. Voilà, ma sauce de falafel, elle est déjà prête. Voilà, elle est déjà prête. Et maintenant, on attend l'huile. Voilà, excusez-moi parce que j'ai un peu des invités. Je suis en train de faire maximum de travail en même temps. Et voilà. Maintenant, je prépare bien mes boules. voilà. الكويرات كندورهم مزيان وخصكم تعرفوا كاينين الناس اللي عندهم عرفتي كاينه الطحينه راه كاينه صوص ديال هاد الجيجلان مطحون كيدير حتى هي في الفلافل الداخل. نورمالمون تيديروها، انا ما لقيتهاش ما عنديش ودرت لكم غير هادي اون ديريكت هكا. هو انا درت الجيجلان تينوب على داك لوغو اللي كيكون لداخل لانه تيجي زوين تيجي غزال. فوالا فوالا مي بولي الكاس لا gueule un peu mais voilà je tourne voilà comme le temps que mes boules ça cuit. Les tartines, pardon. Tartines, j'ai déjà mis au four. Voilà, moi, mes invités aujourd'hui, ils ont demandé un couscous. Voilà, couscous, et voilà, je fais un couscous qui تندير له أنا تندير كسكسو كندير تفاية أباخ وتندير في المرميطة تندير غير شوية ديال العظام بالدجاج وكندير بزاف ديال كيعجبهم هما. كندير أنا لوكو ديال لانيو وفي الكوكوت كندير الحمص بالبصله وتندير معاه شويه هو د اللحم باش تجي ديك البنه. وكاين الناس اللي ما تيبغيش ديك البصله كندير بالخضره وهذيك البصله تنديرها ابار. اللي بغيتي يديرها بالتبسيل ويديرها، اللي ما بغاش باش كتجي هذيك البنه هائله تجي زوينه. دابا الزيت ديالنا بدا تيتقليو، نرمو البريوات ديالنا. هانتوما انا تندير ديما في كاسرونه حيت الا درت الفريفتوز غادي نضيع الزيت كامل. انا كندير في الكاسرول هكا تندير هاد السموسه عزيزه على سيرتو النصارى هنايا فرنسيين كيحماقوا عليها. هادي كنديرها بزاف في رمضان، كنديرها بزاف في رمضان. كنديرها هكا ملي كتكون عندي دي بيغو هكا لابيغو ديال فوالا عرفتي هنا دوك المقبلات ديالنا وصافي كدا دي بوتي تروك هكا. هكا الا جاي يحب الاغلبيه هنا العشاء، الاغلبيه ما تيجيوش للعشاء، الاغلبيه هنا غير لابيغو تيزيدوا بحالهم. مهم دابا البريوات ديالنا تيقلاو. من بعد القلي نرجعوا السموسه ديالنا. ها هي البغيوات الفايبريك ها هما واجدين. فوالا هما وجدناهم. فوالا دابا هما واجدين. دابا كنديروا الطهي ديال الفلافل. Voilà, maintenant samoussa elle est prête, ils sont dans l'assiette. Et maintenant on va faire cuire le pois chiche. Voilà, falafel c'est beignet de pois chiche. Et ça, doucement, on le met à la poêle. Regarde, on le met doucement. Attention à l'huile. Voilà. Pourquoi je dis l'huile qu'elle reste, les frites, il faut utiliser parce que cette falafel, on l'utilise l'huile pour une fois, on le jette, on ne peut pas utiliser deuxième fois ou trois, même pas deuxième fois. Voilà, maintenant on met tout dans la poêle. Voilà, pile poêle. Voilà, ils sont tout là. Et voilà. En train
d'attendre la cuisson, le temps que je prépare les toasts. هانتوما لي توست ديالنا ها هما واجدين اللي صايبنا البارح. دابا لو ريست اللي بقات لنا هي الفلافل. ها هي تبارك الله راه regardez les toasts ils sont finis maintenant le reste كل فاغي. regarde la cuisson. لا ما ملي كان حيت دابا بزاف د الناس il y a beaucoup de monde ici ça oui je demandais la recette. Moi je veux savoir mais j'ai la recette moi je le fais ça fait des années. J'ai demandé eux ils font pas des œufs dedans. Au contraire il faut faire des œufs. هذيك لي زو هما اللي كيجمعوهم شويه وهما باش ما اناش كيعجبني ندير لهم تندير تخليطه ونطيبهم حتى لغد ليه حتى تجي التخليطه هذه. Moi je préfère le mets la veille et je fais même les boulettes mais je le cuis le lendemain. Et ça cuit, la cuisson elle est géniale. هاد الفلافل tu peux faire 1 kg 2 kg et tu peux le congeler. Tu peux le congeler منين au congélateur et ça va toujours très bon. Et que سمحوا لي على لو تراك et tout. راه والله يجي هنا غير باش نوريكم لا فاز فينال اللي حنا محتاجين نشوفوها. فوالا نبقى والو دابا الناس ديالي قربوا يدخلوا. دابا بقات غير الفلافل نحطهم اطابل و كلشي غادي ندير لكم لا فاز فينال. تشوفوا معايا لا طابل ديالي وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. J'aimerais bien que vous partagez, abonnez avec moi, like et voilà comme ça je peux y aller loin un peu parce que il y a tellement de choses à montrer. Même c'est vrai j'ai la cuisine est grande mais tu sais nous les Marocains même une cuisine qui est grande elle est jamais assez hein. Nous on remplit on sait pas qu'est-ce qu'on va faire mais c'est toujours comme ça. هنا معكم دابا من يتم الفلافل هاني معكم. هلا الفاز فينال سي لا فوالا. ها البريوات ديالي معمرين سموسه دي ليغوم. ها لي توست ديالي تا هما بلي ليغوم و لو فروماج رابي. ها الفلافل ديالي. Après d'abord غنديكم نوريكم لا طابل ديالي. Maintenant je vais vous montrer ma table surprise. J'aimerais bien me dire la table d'Yali, est-ce que c'est bien reçu, bien. J'aimerais bien la réponse et les questions à vous. J'attends que ça. Et merci. Allez, d'abord, je vais la table finale d'Yali. J'aimerais bien, voilà, ma table. Voilà, il y a de tout. Voilà, on a le falafel ديالنا, on a les fabriques, on a les toasts ديالنا. Voilà. Après حنا هاد لي شامبينيون انا اللي تنديرو بالفينيغريت كنصايبو الدار. اي هادي سي لي زيبيس ماروكان ou de Koba ou de tout les épices générales qu'on cuisine beaucoup. هادي هي la base ديالي toujours à la table. هادي la sauce اللي درت لكم la sauce blanche ديال الدانون ولا لا كريم تو اللي عندك. فوالا هادي هذا شامبينيون سابيل سانغان حتى هو سي نوت شامبينيون هو اللي تلقاو في الطبيعه تيكون غير شهر ما بين شهر 10 وما بين شهر 11. هذا سي ان بوتي غري تيكون حتى هو في هذا الوقت. فوالا عندنا فوالا لي توز ديالنا عندنا فوالا هاد الطبله ديالي. فوالا كرهتكمش اللايف ديالكم هانتوما مرحبا بكم عندي. ومن بعد راه هادو كاينه لونطري ابري باش ما بغيتش ترو شارجي حيتاش عندنا كسكس. الكسكس كلشي تيطلبني كسكسو انا ما بغيتش بزاف نشارجي. فوالا ميرسي وما تبخلوش ليا على لايكات ديالكم وابوني. وهنا مرحبا بكم وانا راه الاشاره اللي بغيتوها مرحبا بكم. ميرسي شكرا وبزاف ميرسي pour tout le monde. Une truc que vous connaissez pas, une recette, surtout pour les Français, ils me demandent plein de choses. Il n'y a pas de souci, une recette que vous cherchez, il n'y a pas de souci, je peux faire avec vous A jusqu'à Z avec grand plaisir et merci pour tout le monde. Merci. السلام عليكم حبايبي بحباباتي. جيت لكم اليوم باش نكمل معكم لا غوسيت ديال البارح اللي درت لكم فيها الفلافل. خصني ندير لكم لا صوص اللي كنمشي مع الفلافل باش نكمل لكم لا طابل فينال. وغنقليو البريوات ونقليو الفلافل ونديرو لو طاحت في الفران باش كلشي ابري نوريكم لا طابل فينال.
Pour la sauce, voilà, bonjour monsieur, dame. Je vais faire seulement la sauce pour le falafel que j'ai fait la recette hier. Il faut des ingrédients persil, un petit peu de citron, à l'ail, le sel, de cumin et un danone nature et l'huile d'olive. Si tu n'as pas danone nature, tu vas faire la crème. Ou, voilà. Et la crème, quand s'il est épais, tu rajoutes un peu de lait. Ça dépend de ce que tu veux. Voilà. الغريديون كنبداو على بركه الله. كنبداو بدانون. سمحوا لي دانون كتقبلوا من هنا ومن هنا كتجيكم فوالا تيترمى لكم ديريكت. هاد دانون حتى نخلطوه بزيت العود. نديرو شويه زيت العود. فوالا لو كومين un peu de cumin, du sel, ça dépend du goût. لا انا كنتخازها مزيان حيت خصها ما تبقاش. Voilà. Et le persil. Coucher l'ingrédient. Voilà. On mélange tout dans nos nature avec l'huile d'olive, cumin, du sel, persil, l'ail. On rajoute, moi j'aime bien rajouter un petit peu de citron. Ça dépend du goût. On mélange très très bien. Moi je mélange comme ça. Mélange jusqu'au bout. On n'arrête pas de mélanger. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange. Si on voit qu'il est trop épais, je rajoute un peu d'huile. Un peu d'huile. Voilà. Voilà. Il est très large la sauce d'yali. Nzid chouïa de l'huile. Ou on va rajouter de lait. Voilà. On rajoute un petit peu de lait. Juste un petit peu, une cuillère, une grosse cuillère. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange jusqu'à... On mélange très très bien. Voilà. On mélange jusqu'à... On voit... Voilà. Voilà. Dans la cuisine, il faut toujours goûter. Il manque un petit peu de citron et un peu, c'est le goût qu'elle donne bien, c'est l'huile d'olive. On rajoute à la fin. كنبقى نحرك نميلونجي هاد لاصوص هادي راه هي زوينه تدير بزاف هي الفلافل. Il est bien cette sauce avec falafel. Et c'est trop tous les légumes crus. Les carottes, les choux, tomates. Gars les légumes crus اللي تتكال مع le grillade on fait cette sauce. Tous les légumes. Gars الخضراء اللي عندنا خضره اللي عندنا خضره خزو. ديروا لي شو كتجي غزاله مع لي سالاد كتجي مع الطوماط الفجل نامبورت ليغوم اللي كتمونجي كرو كتمونجي خضره كتغمس هكا و سيرتو لو كونكومبر هي ان صوص بور لو كونكومبر اوسي. هاد لا صوص ناتوريل وكتجي هائله في المذاق. عرفتي كتجي ديك الفلافل تتريها فيها تجي لا صوص ديالها هائله trop bon. Voilà, la sauce هي هادي ديالنا اللي كنديرو في الاخر. هي هادي لا صوص ديالنا. ابخي غدوزو معايا من بعد غندوزو للقلي. هانتوما حبابي وحباباتي دابا درنا المقلاع. دابا كما قلت لكم انا ملي تنقلي الفريت ديما كون تندير الفريت ديما كنخلي داك الزيت كنقلي به هكا بريوات حيت ما كنبغيش نقلي به بلا. عرفتي الا قليتي به البريوات ولا قليتي به هاد الفلافل عرفتو غيتلاح. والله ما نستغلو انا حيت ما يمكنش تعاودي ديري الزيت نقي كل مره. المهم فوالا moi j'ai toujours quand je fais des frites il me reste de l'huile et l'huile je l'utilise pour des bréouates comme ça, des tailles briques. Chez nous on dit ici, on dit samoussa. Et pour les beignets de falafel. Voilà, ma sauce de falafel, elle est déjà prête. Voilà, elle est déjà prête.
Et maintenant, on attend l'huile. Voilà, excusez-moi parce que j'ai un peu des invités. Je suis en train de faire maximum de travail en même temps. Et voilà. Maintenant, je prépare bien mes boules. voilà. الكويرات كندورهم مزيان. وخصكم تعرفوا كاينين الناس اللي عندهم عرفتي كاينه الطحينه راه كاينه صوص ديال هاد الجيجلان مطحون كيدير حتى هي في الفلافل الداخل. نورمالمون تيديروها، انا ما لقيتهاش ما عنديش، ودرت لكم غير هادي اون ديريكت هكا. هو انا درت الجيجلان تينوب على داك لوغو اللي كيكون لداخل لانه تيجي زوين، تيجي غزال. فوالا voilà mes boules ils cassent la gueule un peu, mais voilà, je tourne, voilà, comme le temps que mes boules ça cuit. Les tartines, pardon, tartines, j'ai déjà mis au four. Voilà, moi, mes invités aujourd'hui, ils ont demandé un couscous. Voilà, couscous, et voilà, j'ai fait un couscous qui تندير له أنا تندير كسكسو، كندير تفاية أباخ، وتندير في المرميطة تندير غير شوية ديال العظام بالدجاج، وكندير بزاف ديال كيعجبهم هما. كندير أنا لوكو ديال لانيو، وفي الكوكوت كندير الحمص بالبصلة، وتندير معاه شويه حتى هو د اللحم باش تجي ديك البنه. وكاين الناس اللي ما تيبغيش ديك البصله كندير بالخضره، وهذيك البصله تنديرها ابار. اللي بغيتي يديرها في الطبسيل ويديرها، اللي ما بغاش باش كتجي هذيك البنه هائله تجي زوينه. دابا الزيت ديالنا بدا تيتقليو، نرمو البريوات ديالنا. هانتوما انا تندير ديما في كاسرونه، حيت الا درت في الفريكتوز غادي نضيع الزيت كامل. انا كندير في الكاسرول هكا تندير هاد السموسه عزيزه على سيرتو النصارى هنايا فرنسيين كيحماقوا عليها. هادي كنديرها بزاف في رمضان، كنديرها بزاف في رمضان، كنديرها هكا ملي كتكون عندي دي بيغو هكا، لابيغو ديال فوالا. عرفتي هنا دوك المقبلات ديالنا وصافي كذا دي بوتي تروك هكا. هكا الا جاي يحب الاغلبيه هنا العشاء، الاغلبيه ما تيجوش للعشاء، الاغلبيه هنا غير لابيغو تيزيدوا بحالهم. مهم دابا البريوات ديالنا تيقلاو، من بعد القلي نرجعوا السموسه ديالنا. ها هي البغيوات الفايبريك ها هما واجدين. فوالا هما وجدناهم. دابا هما واجدين. دابا كنديروا الطهي ديال الفلافل. Voilà, maintenant samoussa elle est prête, ils sont dans l'assiette. Et maintenant on va faire cuire le pois chiche. Voilà, falafel c'est baigné de pois chiche. Et ça doucement, on le met à la poêle. Regarde, on le met doucement. Faites attention à l'huile. Voilà. Pourquoi je dis l'huile qu'elle reste, le frite, il faut utiliser parce que si tu fais la file, on l'utilise. L'huile pour une fois, on le jette. On ne peut pas utiliser deuxième fois, même pas deuxième fois. Voilà. Maintenant, on met tout dans la poêle. Voilà. Pile poêle. Voilà, ils sont tout là. Et voilà. En train d'attendre la cuisson, le temps que je prépare les toasts. هانتوما لي توست ديالنا ها هما واجدين اللي صايبنا البارح. دابا لو ريست اللي بقات لنا هي الفلافل. ها هي تبارك الله راه regardez les toasts ils sont finis. Maintenant le reste كل فافيل. Regarde la cuisson là.
ما ملي كان حيت دابا بزاف د الناس il y a beaucoup de monde ici ça Irak je demandais la recette moi je veux savoir mais j'ai la recette moi je le fais ça fait des années et j'ai demandé eux ils font pas des œufs dedans au contraire il faut faire des œufs هذيك les œufs هما اللي كيجمعوهم شويه وهما باش ما اناش كيعجبني ندير لهم تندير تخليطه ونطيبهم حتى لا غد ليه تجي التخليطه هذه moi je préfère le mets la veille et je fais même les boulettes mais je le cuis le lendemain. Et ça cuit, la cuisson, elle est géniale. Hadi falafel, tu peux faire 1 kg, 2 kg et tu peux le congeler. Tu peux le congeler au congélateur et ça va être toujours très bon. Et que ce سمحولي على le trac et tout. راه والله يجي هنا غير باش نوريكم لا فاس فينال اللي حنا محتاجين نشوفوها. فوالا نبقاو دابا الناس ديالي يقربوا يدخلوا دابا بقات غير الفلافل نحطهم على طابل وكلشي غادي ندير لكم لا فاز فينال تشوفوا معايا لا طابل ديالي وشكرا بزاف على الدعم ديالكم جيمغي بيان que vous partagez, abonnez avec moi, like et voilà comme ça je peux y aller loin un peu parce que il y a tellement de choses à montrer même c'est vrai j'ai la cuisine est grande mais tu sais nous les Marocains même une cuisine qui est grande il est jamais assez hein. Nous on remplit on sait pas qu'est-ce qu'on va faire mais c'est toujours comme ça هنا معكم دابا من الفلافل هاني معكم. Voilà, la phase finale, c'est là, voilà, هالبريوات ديالي معمرين سموسة دي ليغوم ها لي توست ديالي تا هما بلي ليغوم و لو فروماج رافي ها الفلافل ديالي après d'abord غنديكم نوريكم لا طاب ديالي maintenant je vais vous montrer ma table surprise j'aimerais bien me dire la table d'Yali, est-ce que c'est bien reçu, bien. J'aimerais bien la réponse et les questions à vous. J'attends que ça. Et merci. Allez, d'abord, je joue la table finale d'Yali. J'aimerais bien, voilà, ma table. Voilà, il y a de tout. Voilà, on a le falafel d'Yaouna, on a les fabriques, on a les toasts d'Yaouna. Voilà. Après حنا هاد لي شامبينيون انا اللي تنديرو بالفينيغريت كنصايبو الدار اي هادي سي لي زيبيس ماروكان ou de Koba ou de tout les épices générales qu'on cuisine beaucoup هادي هي la base ديالي toujours à la table هادي la sauce اللي درت لكم la sauce blanche ديال الدانون ولا لا كريم نتا اللي عندك فوالا هادي هذا شامبينيون سابيل سانغان هو سي نوت شامبينيون هو اللي تلقاو في الطبيعه تيكون غير شهر ما بين شهر 10 وما بين شهر 11 هذا سي ان بوتي غري تيكون تا هو في هذا الوقت فوالا عندنا فوالا لي توز ديالنا عندنا فوالا هاد الطبله ديالي فوالا درتكمش اللايف ديالكم هانتوما مرحبا بكم عندي ومن بعد راه هادو كاينه لونطري ابري باش ما بغيتش نترو شارجي حيتاش عندنا كسكس الكسكس كلشي تيطلبني كسكسو انا ما بغيتش بزاف نشارجي فوالا ميرسي وما تبخلوش ليا على لايكات ديالكم وابوني وهنا مرحبا بكم وانا راه الاشاره اللي بغيتوها مرحبا بكم ميرسي شكرا وبزاف ميرسي pour tout le monde une truc que vous connaissez pas une recette surtout pour les Français, ils me demandent plein de choses. Il n'y a pas de souci, une recette que vous cherchez, il n'y a pas de souci, je peux faire avec vous, A jusqu'à Z, avec grand plaisir. Et merci pour tout le monde. Merci. السلام عليكم حبايبي بحباباتي جيت لكم اليوم باش نكمل معكم لا غوسيت ديال البارح اللي درت لكم فيها الفلافل خصني ندير لكم لا صوص اللي كنمشي مع الفلافل باش نكمل لكم لا طابل فينال وغنقليو البريوات ونقليو الفلافل ونديرو لي طاحت في الفران باش كلشي ابري نوريكم لا طابل فينال مهم بوغ لا صوص عندكم فوالا bonjour monsieur dame. Je vais faire seulement la sauce pour le falafel que j'ai fait la recette hier. Il faut des ingrédients persil, un petit peu de citron, à l'ail, le sel, de cumin et un dans la nature et l'huile d'olive.
Si tu n'as pas Danone nature, tu vas faire la crème. Ou, voilà. Et la crème, quand s'il est épais, tu rajoutes un peu de lait. Ça dépend de ce que tu veux. Voilà. L'ingrédient, كنبداو على بركة الله. كنبداو بدانون. نقول ليا دانون كتقبلوا من هنا ومن هنا كتجيكم فوالا تيطرب لكم ديريكت. هاد دانون حتى نخلطوه بزيت العود. نديرو شويه د زيت العود. فوالا لو كومين un peu de cumin, du sel, ça dépend du goût. Là, il y en a qui كنخازها مزيان حيت خصها ما تبقاش. Voilà. Et le persil. كلشي هاد الingrédient. Voilà. On mélange tout dans nos nature avec l'huile d'olive, cumin, du sel, persil, l'ail. On rajoute, moi j'aime bien rajouter un petit peu de citron. Ça dépend du goût. On mélange très bien. Moi je mélange comme ça. Mélange jusqu'au bout. On n'arrête pas de mélanger. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange. Si on voit qu'il est trop épais, je rajoute un peu d'huile. Un peu d'huile. Voilà. Voilà. إلا شت اللي ثقيله عندي لا صوص ديالي نزيد شويه ديال l'huile ou on va rajouter de lait. Voilà. On rajoute un petit peu de lait. Juste un petit peu, une cuillère, une grosse cuillère. On mélange, on mélange, on mélange, on mélange, on mélange jusqu'à... On mélange très bien. Voilà. On mélange jusqu'à... On voit... Voilà. Voilà. Dans la cuisine, il faut toujours goûter. Il manque un petit peu de citron et un peu, c'est le goût qu'elle donne bien, c'est l'huile d'olive. On rajoute à la fin. كنبقى نحرك نميلونجي هاد لاصوص هادي راه هي زوينه تدير بزاف هي الفلافل. Il est bien cette sauce avec falafel. Et c'est trop tous les légumes crus. Les carottes, les choux, tomates. Gars, les légumes crus, les têtes مع le grillade, on fait cette sauce. Tous les légumes. Gars, الخضراء اللي عندنا خضراء اللي عندنا خضراء خزو. ديروا لي شو. كتجي غزاله مع لي سالاد كتجي مع الطوماط. الفجل n'importe légumes اللي كتمونجي كرو. كتمونجي خضراء كتغمس هكا و سيرتو الكونكومبر. Il y a une sauce pour le concombre aussi. هاد لا صوص ناتوريل وكتجي هائله في المذاق. عرفتي كتجي ديك الفلافل تديريها فيها تجي لا صوص ديالها هائله. trop bon. Voilà, la sauce هي هادي ديالنا اللي كنديرو في الاخر. هي هادي لا صوص ديالنا. ابخي غدوزو معايا من بعد غندوزو للقلي. هانتوما حبابي وحباباتي دابا درنا المقله. دابا كما قلت لكم انا ملي تنقلي الفريت ديما كون تندير الفريت ديما كنخلي داك الزيت كنقلي به هكا بريوات. حيت ما كنبغيش نقلي به بلا عرفتي الا قريتي به البريوات ولا قريتي به هاد الفلافل عرفتو غيتلاح. والله ما نستغلو انا حيت ما يمكنش تعاودي ديري الزيت نقي كل مره. المهم فوالا moi j'ai toujours quand je fais des frites il me reste de l'huile et l'huile je l'utilise pour des bréouates comme ça, des taille-briques. Chez nous on dit ici, on dit samoussa. Et pour les beignets de falafel. Voilà, ma sauce de falafel, elle est déjà prête. Voilà, elle est déjà prête. Et maintenant, on attend l'huile. Voilà, excusez-moi parce que j'ai un peu des invités. Je suis en train de faire maximum de travail en même temps. Et voilà. Maintenant, je prépare bien mes boules.
الكويرات كندورهم مزيان. وخصكم تعرفوا كاينين الناس اللي عندهم عرفتي كاينه الطحينه راه كاينين صوص ديال هاد الججلان مطحون كيدير حتى هي في الفلافل الداخل. نورمالمون تيديروها، انا ما لقيتهاش ما عنديش، ودرت لكم غير هادي اون ديريكت هكا. هو انا درت الججلان تينوب على داك لوغو اللي كيكون لداخل لانه تيجي زوين تيجي غزال. فوالا voilà mes boules ils cassent la gueule un peu, mais voilà je tourne voilà comme le temps que mes boules ça cuit. Les tartines pardon, tartines j'ai déjà mis au four. Voilà, moi, mes invités aujourd'hui, ils ont demandé un couscous. Voilà, couscous, et voilà, j'ai fait un couscous qui تندير له أنا تندير كسكسو كندير تفاية أباغ وتندير في المرميطة تندير غير شوية ديال العظام بالدجاج وكندير بزاف ديال كيعجبهم هما. كندير أنا لوكو ديال لانيو وفي الكوكوت كندير الحمص بالبصلة وتندير معاه شويه هو د اللحم باش تجي ديك البنه. وكاين الناس اللي ما تيبغيش ديك البصله كندير بالخضره، وهذيك البصله تنديرها ابار. اللي بغيتي يديرها بالتبسيل ويديرها، اللي ما بغاش باش كتجي هذيك البنه هائله تجي زبونه. دابا الزيت ديالنا بدا تيتقليو، نرمو البريوات ديالنا. هانتوما انا تندير ديما في كاسروله، حيت الا درت في الفريتوز غادي نضيع الزيت كامل. انا كندير في الكاسرول هكا تندير هاد السموسه عزيزه على سيرتو النصارى هنايا فرنسيين كيحماقوا عليها. هادي كنديرها بزاف في رمضان، كنديرها بزاف في رمضان، كنديرها هكا ملي كتكون عندي دي بيغو هكا لابيغو ديال فوالا عرفتي انا داك المقبلات ديالنا وصافي كدا دي بيتي تروك هكا. الا جاي يحب الاغلبيه هنا العشاء، الاغلبيه ما تيجيوش للعشاء، الاغلبيه هنا غير لابيغو تيزيدوا بحالهم. مهم دابا البريوات ديالنا تيقلاو، من بعد القلي نرجعوا السموسه ديالنا. ها هي البغيوات الفايبغيك ها هما واجدين. فوالا هما وجدناهم. دابا هما واجدين. دابا كنديروا الطهي ديال الفلافل. Voilà, maintenant samoussa elle est prête, ils sont bons dans l'assiette. Et maintenant on va faire cuire le pois chiche. Voilà, falafel c'est baigné de pois chiche. Et ça doucement on le met à la poêle. Regarde, on le met doucement. Faites attention à l'huile. Voilà. Pourquoi je dis l'huile qu'elle reste frite, il faut utiliser parce que cette falafel on l'utilise l'huile pour une fois, on le jette, on ne peut pas utiliser deuxième fois ou même pas deuxième fois. Voilà, maintenant on met tout dans la voilà, voilà. Pile poil. Voilà, ils sont tout là. Et voilà. En train d'attendre la cuisson, le temps que je prépare les toasts. هانتوما لي توست ديالنا ها هما واجدين اللي صايبنا البارح. دابا لو ريست اللي بقات لنا هي الفلافل. ها هي تبارك الله راه regardez les toasts ils sont finis. maintenant le reste كل فارغ. regarde la cuisson. لا ما ملي كان حيت دابا بزاف د الناس il y a beaucoup de monde ici au Irak. Je demandais la recette. Moi je veux savoir, mais j'ai la recette, moi je le fais ça fait des années. Et j'ai demandé, eux ils font pas des œufs dedans. Au contraire,
الفو فيغ دي زو. هذيك لي زو هما اللي كيجمعوهم شويه وهما باش ما اناش كيعجبني ندير لهم تندير تخليطه ونطيبهم حتى لا غد ليه تجي التخليطه هذه. مو جي بريفير لو مي لا فاي اي جو في ميم لي بوليت جو مي جو لو كوي لو لونديمان et ça cuit. La cuisson il est génial. هذه الفلافل tu peux faire 1 kilo 2 kilos et tu peux le congeler. Tu peux le congeler منين au congélateur et ça va toujours très bon. Et que سمحوا لي على لو تراك et tout. راه والله يجي هنا غير باش نوريكم لا طاس فينال اللي حنا محتاجين نشوفوها. فوالا نبقى والو دابا الناس ديالي قربوا يدخلوا. دابا بقات غير الفلافل نحطهم اطابل وكلشي غادي ندير لكم لا فاز فينال تشوفوا معايا لا طابل ديالي. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. J'aimerais bien que vous partagez, abonnez avec moi, like et voilà, comme ça je peux y aller loin un peu parce que il y a tellement de choses à montrer. Même c'est vrai, j'ai la cuisine est grande, mais tu sais nous les Marocains, même une cuisine qui est grande, il est jamais assez, hein. Nous on remplit, on sait pas qu'est-ce qu'on va faire, mais c'est toujours comme ça. هنا معكم دابا من الفلافل هاني معكم. Voilà, phase finale, c'est là, voilà. ها البريوات ديالي معمرين سموسة دي ليغوم. ها لي توست ديالي تا هما بلي ليغوم و لو فروماج رافي. ها الفلافل ديالي. Après d'abord غنديكم نوريكم لا طابل ديالي. Maintenant je vais vous montrer ma table surprise. J'aimerais bien me dire la table d'Yali, c'était bien reçu, bien. J'aimerais bien la réponse et les questions à vous. J'attends que ça. Et merci. Allez, d'abord, je vais la table finale d'Yali. J'aimerais bien, voilà, ma table. Voilà, il y a de tout. Voilà, on a le falafel ديالنا, on a les fabriques, on a les toasts ديالنا. فوالا. ابخي حنا هاد لي شامبينيون انا اللي تنديرو بالفينيغريت كنصايبو الدار. اي هادي سي لي زيبيس ماروكان و دو كوبا و دو تو لي زيبيس جينيرال كون كويزين بوكو. هادي هي لا باز ديالي توجور على طابل. هادي لا صوص اللي درت لكم لا صوص بلونش ديال الدانون ولا لا كريم نتا اللي عندك. فوالا هادي هذا ان شامبينيون سابيل سانغان. هو سي نوتر شامبينيون هو اللي تلقاو في الطبيعه تيكون غير شهر ما بين شهر 10 وما بين شهر 11. هذا سي ان بوتي غري. البوتي غري تيكون تا هو في هذا الوقت. فوالا عندنا فوالا لي توز ديالنا عندنا فوالا هاد الطبله ديالي. فوالا كرهتكمش اللايف ديالكم هانتوما مرحبا بكم عندي. ومن بعد راه هادو كاينه لونطري ابخي باش ما بغيتش نترو شارجي حيتاش عندنا كسكس. الكسكس كلشي تيطلبني كسكسو انا ما بغيتش بزاف نشارجي. فوالا ميرسي وما تبخلوش ليا على لايكات ديالكم وابوني. وهنا مرحبا بكم وانا راه الاشاره اللي بغيتوها مرحبا بكم. ميرسي شكرا وبزاف ميرسي pour tout le monde. Une truc que vous connaissez pas, une recette, surtout pour les Français, ils me demandent plein de choses. Il n'y a pas de souci, une recette que vous cherchez, il n'y a pas de souci, je peux faire avec vous A jusqu'à Z avec grand plaisir et merci pour tout le monde. Merci.